Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Малашне районсенчи кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ лару-тӑру пирки социаллӑ тетелсенче вуласа пӗлме пулӗ. Пысӑк тӑхтав тата ытти Раҫҫей конкурсне хутшӑнса Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем 60 ытла миллион тенкӗлӗх грантсем илме пултарнӑ. Тыл ӗҫченӗсен паттӑрлӑхне халалланӑ Куславкка районӗнчи мемориал проектне Раҫҫей шайӗнче конкурс ирттерсе палӑртӗҫ. Шупашкарти Гладков урамӗнче вырнаҫнӑ ача-пӑча клиника больницин инфекци корпусӗнче Чӑваш Енри мӗнпур районтан ҫулталӑкне 9000 ытла ача сипленет. Малашне пӗчӗк пациентсене пулӑшу пама кунта майсем тата та ытларах пулӗҫ. Вӗсене ҫӗнӗ, тин ҫеҫ хута кайнӑ хушма корпусра йышӑнма пуҫлӗҫ. Ачасем кунта пӗр-пӗринпе хутшӑнмаҫҫӗ, ҫурта та вӗсем уйрӑм алӑкран кӗреҫҫӗ. Хӑш-пӗр чир уйрӑмах хӑрушӑ тата вӑл ҫӑмӑллӑнах сарӑлма пултарнипе ҫыхӑннӑ ку. Шӑпах кун пеккисене ҫӗнӗ корпуса хурӗҫ те. Кашни ача уйрӑм палатӑра выртӗ. Унсӑр пуҫне ашшӗ-амӑшӗ те пепкисемпе пӗрлех юлма пултарӗ. Йывӑр лару-тӑрура палатӑсенчех медицина пулӑшӑвӗ пама пултарӗҫ. Калӑпӑр, унччен ӳпке рентгенне тӑвас пулсан урӑх пӳлӗме коридорпа каймалла пулнӑ пулсан малашне куҫса ҫӳрекен аппарат пулӑшӗ. Хӗлле пуҫланнӑ вӑхӑтра яланах чир-чӗр питӗ алхасма пуҫлать. Ҫавӑнпа та кашни ҫулах пирӗн ачасем, чирлекен ачасем час-часах коридорсенче юлнӑ пирки е больницӑна ҫакланайман пирки питӗ нумай чӑрмавсем курнӑ. Вот паянхи кун ҫак больница хута кӗнӗ май, паллах, ун пек самантсем пулмӗҫ. Мӗншӗн тесен ҫак больницӑра паянхи кун ҫутӑ та, ӑшӑ та, хӑтлӑ та. Строительство валли 445 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. 88 миллион тенкӗлӗх ҫӗнӗ йышши оборудовани туяннӑ. Ку корпуса кӑҫал ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче уҫмалла пулнӑ. Анчах та строительство ӗҫӗсем вӑраха тӑсӑлса кайнӑ. Проекта темиҫе хут та тӳрлетсе экспертиза витӗр кӑларма тивнӗ. Юлашки ҫур ҫул ытла эпир ҫак больницӑна хута кӗртес тесе питӗ нумай вӑй хутӑмӑр. Мӗншӗн тесен тӗрлӗ чӑрмавсем пурччӗ. Ку проектно-сметной документаци пахалӑхӗ те, тӗрлӗ енлӗ кӑлтӑксем те пулчӗҫ. Ҫавӑнпа та пурте пӗрле ҫанӑ тавӑрса ҫак чӑрмавсене сирсе ҫак ӗҫе йӗркеленсе пынӑ май вот паян ҫак йывӑр самантра больницӑна хута яни, паллах, питӗ савӑнтарать. Чи пӗлтерӗшли ҫӗнӗ сыватмӑшра паха та тарӑн пӗлӳллӗ специалистсем вӑй хураҫҫӗ. Ҫакӑ медицина пулӑшӑвӗн шайне палӑртать те. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Ольга Семенова, Андрей Шоклев. Районсенчи кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ лару-тӑру пирки малашне социаллӑ тетелсенче вуласа пӗлме пулать. Коронавирус чирӗпе кӗрешекен йӗркеленӗ оперативлӑ штаб ларӑвӗнче Олег Николаев район ертӳҫисене ҫак ӗҫе йӗркелеме хушрӗ. Информаци ытларах пулсан ҫынсем те хӑйсене лӑпкӑрах тытӗҫ, асӑрханмаллине те шута илӗҫ. Чӑваш Енре пӗр талӑкра 81 ҫын кӑшӑллӑ вирус ҫаклатнӑ. Ҫапла коронавируспа чирлекенсен йышӗ пирӗн регионта 10 769 ҫынна ҫитрӗ. Вӗсенчен 9331-шӗ сывалнӑ, 186-ӑн пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Вӗсенчен пилӗккӗшӗн пурнӑҫӗ иртнӗ талӑкра татӑлнӑ. Ҫакӑ пӗтӗмпех лару-тӑру ҫивӗчленсе пынине палӑртать. Коронавируспа чирлекенсене валли республикӑри больницӑсенче 2435 вырӑн хатӗрленӗ. Ку эрнере Патӑрьелӗнчи тӗп сыватмӑшра 80 вырӑн пулсан ҫитес эрнерен Канашри тӗп сыватмӑшра хушма 145 вырӑн хатӗрлесе ҫитерӗҫ. Коронавирус чирӗ аслисене те, ачасене те шеллемест. Республикӑри 35 вӗрентӳ учрежденийӗнче кӑшӑллӑ вирус тупса палӑртнӑ. 22 шкулти 37 класа дистанци мелӗпе вӗренме янӑ. Лару-тӑру тата та ан ҫивӗчлентӗр тесен профилактика ӗҫӗсене ҫирӗп пӑхӑнмалла, дезинфекци пирки манмалла мар. Кӑшӑллӑ вирус инфекцийӗпе кӗрешме эмел туянмашкӑн Чӑваш Ене федераци хыснинчен 45 миллион та 800 пин тенкӗ уйӑрса панӑ. Ку укҫана 16 тӗрлӗ препарат туянма ярӗҫ. Вӗсен пӗрремӗш партийӗ республикӑна чӳк уйӑхӗн 17-мӗш-20-мӗшӗсенче ҫитмелле. Ҫитес эрнерен килте сипленекенсене те тӳлевсӗр эмелсемпе тивӗҫтерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Николай Скворцов. Сывлӑша уҫӑлтарман ҫуртсенче ҫынсем йышлӑ ҫӳрекен транспортра кӑшӑл вируспа чирлес хӑрушлӑх пысӑк. Ҫавна май вокзалсенче, общество транспортӗнче пӗрмай дезинфекци ирттермелле. Шупашкарти чукун ҫул вокзалӗнче ҫак ӗҫе мӗнле пурнӑҫланине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ сӑнарӗ. Роспотребнадзор сӗнӗвӗпе килӗшӳллӗн вокзал таврашне тасатма паха йышши дезинфекци хатӗрӗсемпе усӑ кураҫҫӗ. Вӗсем ҫынсемшӗн тата чӗр чунсемшӗн хӑрушсӑр. Пассажирсем час-часах тытакан алӑксене, карлӑксене, ларкӑчсене, информаци хӑмисене, электронлӑ таблосене, ҫынсене рейс умӗн тӗрӗслемелли хатӗрсене уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Дезинфекци ирттернисӗр пуҫне вокзалсене кунсерен ҫӑваҫҫӗ. Дезинфекцине вокзалта эпир ик-виҫӗ раз пӗр уйӑхра тӑватпӑр. Вокзала кӗнӗ ҫакна виҫӗ штук санитайзерсем пур. Стельсенче тоже куратӑр. То же самое пур антисептиксем. Ҫавӑн пекех ҫул ҫӳреве тухакансене социаллӑ дистанци тытмаллине, сыхлӑх хатӗрӗсене тӑхӑнмаллине асӑрхаттаракан хыпарлав пырать. Уважаемые пассажиры, в целях выполнения рекомендаций по профилактике распространения вирусных инфекций обращаю внимание на требования по использованию средств индивидуальной защиты при нахождении на пассажирской инфраструктуре. Пандемие пула ака ҫу уйӑхӗсенче чукун ҫул транспорчӗпе ҫӳрекенсен йышӗ сахалланнӑ. Халӗ инҫе ҫула тухакансем нумаях мар. Мускава каякан 53, 54-мӗш рейссем кун сиктерсе ҫӳреҫҫӗ. Вокзалта пур ӗҫлекенсен хушшинче те грипран вакцинаци тунӑ. Кашни сменӑра ӗҫлекенсем ӳт температурине 4 сехетрен пӗр хутчен виҫетпӗр. Ҫула тухакансене вирус ан ертӗр тесе алӑк тыткӑчисене, сӗтелсене, стенасене йӑлтах хлор шӗвекӗсемпе талӑкра 4 хутчен тасатаҫҫӗ. Пассажирсем валли медицина маскисем, перчеткесем, антисептиксем ҫителӗклӗ хатӗрленӗ. Пуйӑса дезинфекци хыҫҫӑн уҫӑлтараҫҫӗ, вара тин ҫынсене вагонсене кӗртеҫҫӗ. Вӗсем маскӑпа лараҫҫӗ, пӗр-пӗрин хушшинче социаллӑ дистанци тытма тӑрӑшаҫҫӗ. Регина Кубайкина, Георгий Кривошеин, Республика. Чӑваш автономине туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалласа республика ертӳҫи ялсене ҫӗршер пин тенкӗ пама йышӑннӑччӗ. Ҫак укҫапа кашни ял хӑйне кирлӗ пек усӑ курать. Пӗрисем ҫул-йӗр тӑваҫҫӗ, теприсем тавралӑха хӑтлӑлатаҫҫӗ. Сӗнтӗрвӗнчи Уй-Пилемӗч халӑхӗ вара Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунисене асӑнса палӑк лартнӑ. Уй-Пилемӗч ялӗ пысӑках мар. Халӑхӗ сахал пулсан та кунти ҫынсем туслӑн пурӑнаҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи кӗрленӗ тапхӑрта та вӗсем айккинче юлма пултарайман. Хӗрарӑмсемпе ачасем тӑван ялта тӑрмашнӑ. 54 хастар вара алла пӑшал тытса фронта ҫул тытнӑ. Шел пулин те, вӗсенчен 22-шӗ вӑрҫӑ хирӗнчех тӑрса юлнӑ. Паттӑрсене асӑнса ялта вӑрҫӑ хыҫҫӑн палӑк лартнӑ. Анчах ҫулсем иртнӗ май вӑл юрӑхсӑра тухнӑ. Ӑна тепӗр хут ҫӗклесе лартма кунта пурӑнакан кашни ҫын ӗмӗтленнӗ, тӗрлӗ май шыранӑ. Ҫавӑнпа та Чӑваш Ен правительстви панӑ укҫа вӗсемшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ пулнӑ. Памятникри ҫынсем пурте ҫакӑнта ӳснӗсем, мӗнле калас, вӑрҫӑра пулнӑ, пуҫӗсене хунӑ, халӗ те ҫакна тунӑ пирки вӗсем халь пурте хамӑр ялсем, куҫ умӗнче. Вӗсем хамӑр ял ҫыннисене тук ӗнтӗ асӑнмалӑх ҫулаҫҫӗ. Палӑкӑн икӗ енне вӑрҫа хутшӑннӑ салтаксен ят-хушаматне, вӗсем ӑҫта ҫапӑҫнине ҫырнӑ, сӑн ӳкерчӗкӗсене те вырнаҫтарнӑ. Пархатарлӑ ӗҫе ял халӑхӗ те хастаррӑн хутшӑнса хушма укҫа пуҫтарнӑ. Ҫакӑнта пуҫтарӑнса памятник тунӑшӑн питӗ пысӑк тав тӑватӑп хамӑр ял ҫыннисене, хамӑр ял ҫыннисен ачисене. Мӗнле вӗсем тӑрӑшнӑ, мӗнле прям мухтанатӑп хамӑр ял ачисемпе. Уй-Пилемӗчри вӑрҫӑ ветеранӗсенчен никам та пурӑнмасть паян. Ҫавӑнпа та ҫӗнтерӗвӗн чӑн пӗлтерӗшӗпе унӑн паттӑрӗсен мухтавлӑ ячӗсене упраса хӑварма шӑпах ҫак палӑк пулӑшасса шанаҫҫӗ ял ҫыннисем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Александр Лихотников. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тума тытӑннӑранпа 80 ҫул ҫитет. Вӗсене хатӗрлекенсен ӗҫ паттӑрлӑхне халалласа Чӑваш Енре тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртет, вӑл шутра конкурссем те. Вӑрҫӑ пуҫланнӑ ҫул юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнчен пуҫласа 1942-мӗш ҫулти кӑрлачӑн 21-мӗшӗччен тыл ӗҫченӗсем 380 ҫухрӑм окоп чавса хӳтӗлев чикки тунӑ. Республикӑри Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тӑвакансене хисеплесе вӗсен паттӑрлӑхӗпе ҫитӗнекен ӑрӑва паллаштарас тӗллевпе Чӑваш Енри вӗрентӳ институчӗ конкурс йӗркеленӗ. Педагогсене явӑҫтарасшӑн ку ӗҫе институт педагогсене, музей ӗҫченӗсене, вӗренекенсене, ачасене, енчен те шкулта библиотекарьсем тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ пулсан, вӗсене те ҫемье ушкӑнӗсене, ҫемье командисене ятарласа роликсен конкурсне хутшӑнма чӗнесшӗн. Ҫав конкурссенче вӗсен каласа памалла ҫак чикке тума хутшӑннӑ паттӑрсен ӗҫӗсем пирки, енчен те хӑйсен асламӑшӗсен, аслӑ-аслӑ-аслашшӗсен, асламӑшӗсен мӗн те пулин юлнӑ пулсассӑн ҫав документсем-и вӗсем е вӗсемпе ҫыхӑннӑ япаласем юлнӑ пулсассӑн вӗсем ҫинчен каласа памалла. Хальлӗхе 20 ытла ушкӑн конкурса видеороликсем тӑратнӑ. Патӑрьел, Елчӗк районӗсенче тата Шупашкар хулинче пурӑнакансем пуҫаруллӑрах пулнине палӑртаҫҫӗ тупӑшӑва йӗркелекенсем. Пирӗн апи Сура шывӗ ҫине ӗҫлеме ҫӳресе. Лашапа каятчӗ, ҫунапа хӗлле. Вӑл кӗпер тунӑ ҫӗрте ӗҫленӗ. Лашапа турттарнӑ пысӑк йывӑҫсене аран-аран хураттӑмӑрччӗ тет хӗрарӑмсем. Ҫавӑнта кӗпер тунӑ ҫӗре йывӑҫсем турттарнӑ лашапа. Тата пысӑк шашкӑсене хунӑ. Вара Пинапи вӑл Дементьева Перасковья Кирилловна ятлӑ. Авипа пӗрле хамӑр ялтан тата тӑватӑ хӗрарӑм пӗрле кайнӑ. Сахарова Анастасия, Ермолаева Матрена, Антонова Агафия, Терентьева Перасковия. Вара вӗсем пилӗк хӗрарӑм ҫанта Сура шывӗнче кӗпер тунӑ ҫӗрте ӗҫленӗ. Апи килетчӗ те, ай-ой, урине салтма тытӑнчӗ ҫӑварисем, канрисем, тӑлисем шӑнсаланнӑ. Урисене салтимасть, ҫӑнат хунӑ пек хӑватчӗ урине, уринчен тӑлисене. Ҫынсем чикӗ тунӑ ҫӗрте ӗҫ хатӗрӗсем ҫитменнине, шӑннӑ ҫӗре чавма вунӑ ҫынна пӗр лум ҫеҫ лекнине каласа параҫҫӗ. Теприсен окоп чавнӑ ӗҫ хатӗрӗсем те сыхланса юлнӑ. Многие должны были прибыть на работу со своим инвентарем. Чтобы не путать ломы во время работы, их подписывали. На ломе Тихона Филипповича была высечена буква «Т» Тихонова. Зинаида Тихонова, сестра моей прабабушки, до сих пор хранит этот лом как семейную реликвию. Видеороликсене раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Вӗсене мӗнле йӗркепе хатӗрлемеллине Чӑваш Енри вӗрентӳ институчӗн сайтӗнче тӗплӗнрех пӗлме пулать. Паян Раҫҫейри ҫарпа истори обществи Чӑваш Енре ҫӗклеме палӑртнӑ «Чӗмсӗр чикӗ тӑвакансене» мемориал проекчӗн конкурсӗ пирки пӗлтернӗ. Вӑл Куславкка районӗнче вырнаҫнӑ. Унта музей комплексӗ, ҫуран ҫӳремелли тата транспортпа ҫитмелли ҫул пулмалла. Тавралӑха чечек йывӑҫпа илемлетмелле, ҫутӑпа тивӗҫтермелле. Аса илтеретӗп, мемориал тӑвасси пирки авӑн уйӑхӗнче Олег Николаев Раҫҫей культура министрӗн ҫумӗпе Ольга Яриловӑпа тӗл пулсан калаҫса татӑлнӑччӗ. Конкурса архитекторсемпе скульпторсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ӗҫсене ҫитес ҫулхи нарӑсӑн вуннӑмӗшӗччен ҫитермелле. Раҫҫейри ҫарпа истори обществи палӑртнӑ тӑрӑх, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин паттӑрсене халалланӑ палӑксем Раҫҫейре сахал мар. Анчах мирлӗ халӑхӑн хӳтӗлев хатӗрӗсем тӑвас ӗҫри тӳпине палӑртакан мемориалсем ҫук. Ҫавӑнпа ҫак проект валли Раҫҫей шайӗнче конкурс ирттерме йышӑннӑ. Чӑваш Республикинчи виҫӗ шкул ачи Раҫҫейри пысӑк тӑхтав конкурсра палӑрнӑ. Ырӑ ӗҫ ту, малашлӑха йӗркеле, пӗлтерӗшли ҫинчен каласа пар номинацисенче Ҫӗрпӳ, Комсомольски районӗсенче тата Шупашкарта вӗренекенсем ҫӗнтернӗ. Вӗсемпе тата ытти федераци проектӗнче мала тухнӑ яш-хӗрпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тӗл пулчӗ. Раҫҫейри пысӑк тӑхтав конкурса Чӑваш Енрен 3 пине яхӑн вӗренекен хутшӑннӑ. Вӗсенчен 44-шӗ ҫурма финала, ҫиччӗшӗ суперфинала тухма пултарнӑ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Опытный поселокӗнчи Иван Иванов аслӑ классенчи вӗренекенсем хушшинче суперфинал ҫӗнтерӳҫи пулнӑ. Ӑна пӗр миллион тенкӗ панӑ. Ҫак укҫапа вӑл малашне пӗлӗвне ӳстерме пултарать. Конкурс валли Иван ӑслӑ кресло ӑсталанӑ. Тенкел сывлӑх енчен хавшак ҫынсен кулленхи пурнӑҫне ҫӑмӑллатмалла. Кунта сасӑллӑ хатӗр вырнаҫтарнӑ. Креслоран тӑмасӑрах васкавлӑ пулӑшу чӗнме, онлайн мелпе канашсем илме пулать. Эмел вӑхӑтра ӗҫмеллине те асӑрхаттарать ӑслӑ кресло. Тӗл пулӑва пухӑннӑ ҫамрӑксем тӗрлӗ проектсемпе паллаштарчӗҫ. Вӗсем пурте конкурссенче ҫӗнтернӗ. Шупашкар хулинчи пӗрремӗш гимназире ӗҫлекен Ангелина Потапова ҫут ҫанталӑкшӑн пӑшӑрханать. Биологи вӗрентекен пике ҫитӗнекен ӑрӑвӑн экологи культурине, пӗлӗвне ӳстересшӗн. Шкулта эпир контейнерсем августра лартрӑмӑр. Эпир августра 45 контейнер илтӗмӗр. И 13 шкул пирӗн проектра принимать участие тӑваҫҫӗ. Контейнерсем расна, виҫӗ фракци, уйрӑм, уйрӑм. Пӗрремӗш контейнерре эпир пуҫтаратпӑр пластик, пэт-бутылка. Иккӗмӗш контейнер пластиковые крышечки. Виҫҫӗмӗш хут. Ангелина Потапова евӗр хастарсем сахал мар. Кӑҫал тӗрлӗ конкурса хутшӑнса ҫамрӑксем 60 миллион тенкӗлӗх грантсем илме пултарнӑ. Паянхи кун шайри ӗҫе пирӗн анлӑлатса пымалла. Ҫак ӗҫе малалла анлӑлатас тесен чӑн малтанах, паллах, ҫак ӗҫе системӑллӑ енӗпе йӗркелесе пурнӑҫа кӗртсе пымалла. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр умра тӗллев лартрӑмӑр ҫамрӑксемпе ӗҫлекен организаци пирӗн ҫамрӑксен центрӗ пулса тӑрӗ. Паянхи кун ҫак центрта эпир калаҫса татӑлнӑ тӑрӑх ҫак ҫамрӑксенчен ҫуралнӑ шухӑшсене. пӗрле пухса вӗсене проектсене ҫырса ҫирӗплетсе тӗрлӗ енлӗ фондсене тӑрантмалли йӗрке туса ӗнтӗ ҫав ӗҫе вот кунран-кун йӗркелесе пырӑпӑр. Малашне ҫак ӗҫе общество пӗрлешӗвӗсене те явӑҫтармалла. Ҫак тӗллевпе общество палати ҫумӗнче ятарлӑ ресурс центрӗ хута кайӗ. Вӑл тӗрлӗ влаҫ органӗсен ҫумӗнчи общество канашӗсене ертсе пырӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков. Кӑвар чӗреллӗ сӑвӑҫа халалласа ун ячӗпе хисепленекен Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче «Тӗрӗслӗх ҫутаттӑр Ҫеҫпӗл» ятне документлӑ фильма хак пачӗҫ. Пулӑма поэтӑн ҫуралнӑ кунӗ тӗлне йӗркеленӗ. Ҫил-тӑманлӑ сивӗ хӗл хыҫа юлсан, катаран вылянса тухакан хӗвелӗн пӗрремӗш пайӑркин ӑшшине туйнӑ евӗр шӑннӑ ҫӗре мӑкӑртса черчен чечек ҫуралать. Фильмра Ҫеҫпӗл Мишшин кун-ҫулне сӑнланӑ. 22 ҫул ҫеҫ пурӑннӑ пулсан та Раҫҫейпе Украина историйӗнче вӑл тарӑн йӗр хӑварнӑ. Илемлӗ картинӑра поэтӑн пурнӑҫӗпе ӗҫ-хӗлне кӑна мар, чӑваш халӑхне халӗ те кӑсӑклантаракан ҫивӗч ыйтӑва ҫӗкленӗ. Ҫеҫпӗл вилнӗ пирки Хыпар Чӑваш Ене ҫитет тепӗр икӗ ҫултан кӑна вӑл вилнӗ хыҫҫӑн. Никам та каламан ӑна вӗлерчӗҫ тесе, вӗлертӗмӗр эпир тесе. Ҫавӑн пек хыпар янӑ. Паллах, пирӗн айван халӑхӑн ӗненмелле. Ӗненсе ҫавӑн пек айван шухӑшла пурӑнатпӑр паян кунчченех. Мӗн чухлӗ ҫын, вӗрентекенсемех, пурте тенӗ пек иккӗленеҫҫӗ Ҫеҫпӗл вилӗмӗпе ҫыхӑннӑ лару-тӑру пирки сӑмах хускатсассӑн. Ҫавӑ пире вӑл Ҫеҫпӗле чӑннипех хак памашкӑн чарать. Ҫавна шута илсе ҫакӑн пек яваплӑ ӗҫе пуҫӑнтӑмӑр та. Фильм тӑршшӗпех чӑнлӑх кӗрешӗвӗ тӗп вырӑнта. Ҫеҫпӗл Мишши мӗн ачаранпах тӗрӗслӗхшӗн ҫуннӑскер, ҫавӑнпа та документлӑ фильма ҫапла ят пани пӗр ыйту та ҫуратмасть. Фильм ӳкерме ҫӑмӑл пулман-мӗн. Ҫеҫпӗл Мишшин юлашки кун-ҫулӗсем Украинӑра иртнӗ май унта та ҫитсе килме тӳр килнӗ пултарулӑх ушкӑнӗн. Калӑпӑр, эп хам кайса Крым, Крыма. Эпир унта Евпаторинче ӳкертӗмӗр. Ҫеҫпӗл Мишшипе ҫыхӑннӑ вырӑнсенче пултӑмӑр. Ҫак кино питӗ тума йывӑр пулчӗ. Чӑн-чӑна каласа хӑвармалла, йывӑррӑн кино туса пычӗ. Анчах та ушкӑн, хам пирӗн ушкӑн, ӑна хавхалантарса пытӑмӑр эпир. Леша пӗтермелле, тумалла, тумалла тесе. Ҫавӑнпа та ҫав вот унӑн ҫав ҫеҫ, ман шутпа, ӑна Ҫеҫпӗл Мишши пулӑшса пычӗ Лешӑна ҫак кино туса пӗтерме. Фильма кун ҫути кӑтартакансем поэт хӑй ҫакӑнса вилни ӑна тивӗҫлӗ хаклама чӑрмантарнине калаҫҫӗ. Ҫеҫпӗл Мишши хӑй вилменнине ҫирӗплетекен фактсене фильмра тӗплӗн уҫса параҫҫӗ. Мана ҫак фильмра уйрӑмах килӗшрӗ хӑй Ҫеҫпӗл фильмне усӑ курни те, документлӑ япаласене усӑ курни те, Остер хулине ҫитсе килни те, вӑл Ҫеҫпӗлӗн ҫуралнинчен пурнӑҫӗ вӗҫне ҫитиччен ҫавӑн пек тишкерни, унӑн кашни утӑмне пире каласа пани, унӑн чунӗнче мӗнле улшӑнусем пулса пынине пӗлсе паянхи кун ҫав тери интереслӗ самантсем те пулчӗҫ. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура Ҫеҫпӗл Мишшин пурнӑҫӗпе пултарулӑхне тӗпчекенсене те чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Сергей Копеев. Шупашкар-Арена спорт керменӗнче Аслӑ хоккей лигин ӑмӑртӑвӗ иртет. Хальхинче пӑр ҫинче Шупашкар паттӑрӗсемпе Красноярскри ҫӳлевӗҫсем тупӑшрӗҫ. Вӑйӑ мӗнле иртнине Юлия Адикова сӑнарӗ. Трибунӑсем пушӑ. Тӗнчипех кӑшӑллӑ вирус алхаснине пула хоккей ӑмӑртӑвӗ те халӗ ятарлӑ йӗркепе иртет. Вӑййа куракансем онлайн мелпе ҫеҫ сӑнама пултараҫҫӗ. Ҫапах кунта пӗр талисман пур-ха. Александр Быков пӑр ӑстисене хавхалантарма хӑйӗн макетне ӑсталанӑ. Ӑна куракан евӗр пукан ҫине вырнаҫтарнӑ. Пӗрремӗш тапхӑра ӑнӑҫлӑ пуҫлама Шупашкар паттӑрӗсене, тен, ҫак сӑнар та пулӑшрӗ пулӗ. Вӑййӑн улттӑмӗш минутӗнчех Егор Залитов хоккеист кӳршӗсен хапхине пӗрремӗш шайбӑна кӗртсе шута уҫрӗ. Унӑн тӗслӗхне Кирилл Клопов та ӑша хыврӗ. Вӑл иккӗмӗш шайбӑна кӗртекенӗ пулчӗ. Красноярскри ҫӳлевӗҫсем те парӑнмарӗҫ, хирӗҫле шайбӑпа хуравларӗҫ. Ҫапла пӗрремӗш тапхӑр 2-1 шутпа вӗҫленчӗ. Ытти тапхӑрсем те хӗрӳ иртрӗҫ. Кашни самантрах Шупашкар паттӑрӗсем ҫӗнтерӳ патне талпӑнни туйӑнчӗ. Ҫапла вӑйӑ 4-1 шутпа вӗҫленчӗ. Ӑнӑҫу вӑрттӑнлӑхӗ спортсменсен шучӗпе пӗрле килӗштерсе ӗҫленинче. Турнир таблицинче 26 очкопа пирӗн ентешсем Аслӑ хоккей лигинче пӗрремӗш вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Георгий Кривошеин. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ, Алина Сусметова, сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр, хӑвӑра упрӑр, сыхлӑх пирки манса ан кайӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.